Televidentenan felis anochi. Bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe nos ta sigui ku fiesta. Fiesta di karnaval, fiesta di alegria, fiesta di tumba. E temporada aki ta rònt mundu tin diferente fecha ku nan ta selebrá. Fecha di independensia, fecha di diferente kos ku ta motibu di selebrashon. Pero na Kòrsou mi ta kere ku no tin un pais ku ta sinti mas alegria manera Kòrsou ku nos aki, ku nos ta selebrá un karnaval for di momento ku tiru pasa ya nos a kuminsá sinti e alegria di karnaval. Kiko mas por hasi nos kontento awe ku nos tin huntu ku nos nos reina di tumba, nos tin Jaydy. Algo así. Jaydy, Jaydy Manuela. E ta nos reina di tumba y nos por a mira con e mucha na hel, e mucha na hel. Así nan a bisa, no? Di con nan a bisa mucha na hel? Feliz, feliz anochi, Dominee Germán. Y tambe feliz anochi na tur e televidentenan cu ta wak e programa awor aki di Bon Nochi Kòrsou. Di con e nomber e mucha muhe na hel? Mirando cu aña pasa cu mi a debuta den Festival di Tumba, mi a bay mi prome presentacion, e preliminar, na hel bisti. Anto dor cu e personanan no conoce mi den Festival di Tumba, dor cu tabata mi debut, anto nan por a identifica mi ora ei na e color di paña cu mi tabata tin. Anto for dje nan te cu awor aki a keda cu e nomber e mucha muhe na hel. Yes. Hopi great. Awo, nos tin, nos tin ku hasi un entrevista resumí, redusí, nos tin ku aprovechá di tempo, paso e tin kompromiso awe te anochi la. Anto nos tin ku aprovechá su estadia den nos estudio pa nos kombersá. Un kos ku mi kier, mi kier a puntra bo. E, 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 e motivashon pa bai tumba, e, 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 paso tumba no ta meskos ku bai un, un song festival di otro tipo di mus, di muziek, di músika. Kon bin e amor pa tumba ei? Ok, e amor pa tumba a bini, mi por bisa na promé mi no tabata tin e, mi no tabata sinti mi kla pa bai festival di tumba. Anto mi tabata kere bai partisipa pa Reina Karnaval. Oh, ok. Si, mi tabata kere bai partisipa pa Reina Karnaval, pero mi kompositor a purba di konvensé mi, anto el a konvensé mi pa mi por bai partisipá na Festival di Tumba kual tabata aña pasá. Anto e eksperensha di aña pasá tabata hopi dushi. Tabata un eksperensha úniko. Bo tin bo sakrifisionan, bo tin bo bo luchanan, bo tin temporadanan dushi, ensayo, etsetera. Anto bo tin strès tambe dje temporada, pero un strès dushi. Anto mi a bisa ku mi por bisa ku mi a kai stimá pa Festival di Tumba, anto esei a pasa e aña aki tambe ku mi a bai partisipá. Entonces esei eigenlijk ta e motivashon ku mi ta bisa e e eksperensia ta asina dushi, dus ban p'e. Sí. Awo e kantamentu yi, e kantamentu di di mucha bo ta ta kanta òf bai a lès algun bia di kanto? Mi no a bai lès nunka den mi bida. No? No, mi no a bai lès di kanto nunka den mi bida. Loke si mi tabata hasi ta YouTube. Dus mi tabata kon mi a kon mi mes por a por a visualisá ku mi por kanta ta dor di wak YouTube, hasi mesun kos, ey mi tambe por, mi tambe por. Dus for di ta chikitu mi tabata kanta, mi ta forma parti di algun fundashon di mi bario, di kual ta bario Seru Grandi Fijk, anto mi tabata kanta gospel, kantikanan internashonal, etcetera, dus hopi mas soft and light. Anto ku mi 2018 mi ta kòrda mi a forma parti di grupo Ritmiko Sablika, anto einan ta kaminda ku pueblo por a kuminsá rekonosé, ey, ah tin mucha muhé, ah Jeff Dani, ah asina, na 2018. Pero promé ke esei si mi tabata kanta kaba. Ok, ok. Awor, ami semper a bisa tumba e ta un género di mes musikalmente. Ya, mi no ta músico, mi no sa nada di música. Mi sa ku mi tin un tiki oído sí, uh, pero, pero canta tumba, bo mester bibé, yes. bo mester sintié. Yes. Anto, un kos sí mi tin, ku mi tin masha hopi aña bayendo festival di tumba, mi konosé tur e tumberonan bieu ku mi, ku nan no ta ei mas, i mi por saka afó ken ta biba loke ta kanta i ken realmente por tin gusto, amor pa música, pero no, no ta biba e tumba. Ma tende, mi ta tin un oportunidat ku hopi di bosnan nunka no ta tin, ni ku bosnan a bai festival di tumba final. Ami ta tene banda di mi poko dia pasá, ora el a bai kanta den e 45 aniversario di Seda, i ora ku mi a sinti e muzik no ta ta sali di su boka, ta sali di su pechu, e ta ta kanta ku un. E, e, e. Kon kon bo logra e kos ei? Mi por bisa ku e ta algu ku ta bini di mi mes, e ta bini ègt di mi mes pasobra kada palabra ku ta sali for di mi boka òf ekspreshon ku mi ke trese mi ke pa bo, mi ke pa hende ku ta wak mi komprondé, anto sinti loke ami ta sintiendo. Kulpa ta koe ril. Si, serio. Si, sinti loke ku ami ta tresiendo dilanti. Anto mi ta bisa, manera semper mi ta bisa, Un hende ku no tin su oido pa skucha loke mi ta trese dilanti, e mester por mira si kiko mi ta trese dilanti. Korekto. Dus kada un palabra ku ta brasa mi ta bisa, mi ta mustra bo ku ta brasa mi ke men. Dus tur e partinan ei e ta bini di mi mes, pero e ta algu ku bo ta traha riba dje tambe komo artista pa e mensahe i tur loke bo ta trese den loke bo ta kanta, osea no ta unikamente tumba so. E ta tur kantika ku bo ta trese dilanti i ami persona ku mi ta trese dilanti, mi ta hasi lo máksimo pa tur e emoshonnan ta hinká den dje. Korekto. E ta algu ku ta bai mas ayá di un letra, pero un sentimentu. Korekto. Kuné. Awo, tin un tin un diskushon awendia, bon, diskushon no, polémika ku semper sa lanta tur aña, ku ku e letra mester ta edukativo, otro hende ta bisa ku no, ku e letra mester tin e saus di karnaval, tin hende ta bisa no, esun ku ta mas un balansa, un tiki djaki, un tiki djaya. Kiko bo realmente bo ta pensa? Pasobra hende ta bisa nos no ta bai karnaval pa eduká, esei ta un pausa ku nos ta hasi pa selebrá, anto e e kantikanan mester ta kantikanan di alegria. I en bèrdat den e búskeda di un bon letra, un tiki edukativo i pa kontrarestá tantu kos negativo ku nos tin den media, kisas hende ta traha letranan ku ta muchu formal pa un temporada di karnaval. Ki bo ta pensa, Yèf? Oké, pa mi por bai bèk riba mi ta. Mi ta bai na un otro pregunta bin bek p'esei. Awe pa kolmo mi tabata para den spil, anto mi tabata papia ku mi mes. Anto mi ta bisa mi mes, Jeff Daniel, kon bo ta deal ku komentarionan destruktivo? Ta papia ku mi mes, eh. Anto, kon mi ta deal ku esaki ta mi mente. Programa mi mente. Mi ta humilde, mi ta un mucha muhé ku ta determiná. Loke mi ta hasié, mi ta hasié ku amor. Anto. Tur loke ku Dios ta pone pa sosodé, ta sosodé den Su imágen. Ke men di, loke Dios pone pa pasa, esei ta sosodé. Anto mi ta kere si hopi di nos en bèrdat ta bisa ku nos ta kere den Dios, nos sa e ora ei ku tur loke ku sosodé, ta Dios a pone pa esaki sosodé. Ya, anto pa mi bai bèk riba e pregunta, ami ta kere hopi den ora bo ta bai un festival, wak tur kriteria. Tur kriteria ku hurado ta trese dilanti. Pasobra hopi hende por trese tur opinion dilanti. Pero no ta esei en realidat ta konta. Opinion di hende bo por skucha esaki tene na kuenta semper. Pero bo ta bai partisipá na un festival ta loke hurado trese dilanti ku loke ku e ta wak, esei bo tin ku focus riba dje. Anto ami mi por bisa. Komposishonnan ku ami ta ku mi ta haña semper mi ta bisa mi ta gusta trese mensahe positivo, mensahe ku por yuda bo pa bida largu. Pero den dje mes, dor ku mi ta un hende alegre, mi mester tin e alegria den dje. Dus ku mi bai kompletamente serio e no ta Jeff Denis. Sin kita merito for di niun for di tur otro hende pasobra kada ken tin nan estilo di trese un tumba dilanti. Dus den mi parti mi ta gusta e pa e ta e mensahe ta deep e yega na bo. pero alabes alegre pa bo sinti tòg e dushi di e mensahe. Esei ta ami. Pero mi bek riba e pregunta, atrobe wak e kriterianan di hurado anterior ei. Tur hende sa unda tur hende tin ku kana. Ya. Nos tin un festival ku ta úniko den nos region i realmente ta un base, manera nos ta bisa, pa fomentá nos kultura i pa selebrá nos karnaval. Sinembargo, nos no por kita ku desaroyo, e evolushon ta trese kambio. Nos tin awendia hopi pais, inkluso si nos ta kompará por ehèmpel ku Repúblika Dominikana, nan tin un krisis tambe aktualmente ku merengue pasobra hubentut nan nan ta bai den e otro direkshon di urban etsetera. Awo den nos den nos kultura di Kòrsou nos tin ku sigui Kon ta bisa aboná e tereno pa planta mañan. Korekto. Pa nos por mantené nos nos músika i nos kultura bibu. Korekto. Ki bo ta pensa ku nos hóbennan tin ku hasi pa mantené nos tumba bibu? Mi ta kere na promé lugá sa bo historia. Ami mes ta un un mucha ku mi no tabata tin konosementu di mi historia di tumba. Anto mi ta kere e interes ta importante for di den skol kuminsá konta historianan di tumba, kuminsá konta historianan di nos kultura den Sehu. Dus plama e informashon aki pa e interes di hobennan tambe por lanta pa asina nan sa de ke se trata. Ya, anto e parti di inovashon Mi ta mi ta pro pa pa kambio. Tin te tempu ta tempu ta sigui bai. Anto ta importante pa osea por tin mas inovashon, kosnan nobo, pero sin kita sin kita for di bo básiko. Pasobra esei eigenlik ta esensia di bo kultura. Dus mantené e básiko, pero den dje bo por hinka kosnan ku ta inová. Anto mi ta kere nos ta bayendo den e direkshon aki. Dus ami ta pro pa ku esei, pero kedando kòrda si riba bo historia anto e básiko di kiko ta tumba. Ya, great, great, great. Mi ta kompletamente di akuerdo ku bo. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E, e ta komi ta hasi luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preokupá. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ban ku mi awe sera konosí ku e Hyundai Tucson 2025. Kuminsando for di 66.900, stòk ta limitá. Pasa na nos showroom i eksperensi'é pa bo mes. Hyundai. Ey, konta, bo no por imaginá bo unda mi ta pará aki. Mi ta akinan na Nieuwe Haven Industrial Zone di Curinde aki na Dokweg. Ma kere ku semper akinan ta free zone. Mi tabata sa ku no ta free zone mas. Ami ta bon bini, abo ta bon bini, Kòrsou kompleto ta bon bini akinan. Awor, ban chèk huntu kiko tin aki. Lo bai konta bo tur lokual ku mi ta wak. Pero ta bon pa abo mes tambe subi riba www.curinde.com òf sigui e páginanan sosial di Curinde. Ora nos ta yama mesora dilanti Reina di Tumba 2025, Jeffdany Manuela. Nos bida ta un fiesta. E kompositor Marvin Snijders, Virgil Wijngaarde i Ingemar Peters. Nos ta pidié pa para meimei. Boso a para meimei, meimei, meimei de dos premionan. Esei ta awa. Smart Tech i tambe Fun Miles. Seguidamente mi ke yama dilanti tambe tantu presidente di Cuerpo di Jurado e tin bo certificado pero nos yama dilanti tambe nos amigo di Dewars. Jeff, esaki si. Bo, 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 bo anda dale tur tur. Djis, bo, bo bo chep djis un tiki duna mama sobra, bo? Ah? Of e compositornan? Sí. Eh, no, pero mi ke pa nan bebe, si no nan no ta skibi otro aña. Nan mester keda korda. Eh, Virgil, bo, bo tin ku keda korda pa bo skibi otro aña. Tremendo. Yeah. Pabien, sto hopi orguyoso pa saca cara di Corsou. Anto pa nos tur. Anto e cos tabata hopi bon. Tin un meta bo dilanti, bai p'e, bo a fala ku Lion, pa bo por join kuné, no ta wega. Nos ta bai corda bo cu nos a yega na bosan danki na Labdemed, obviamente Laboratorio de Medicos, un organisacion cu 45 aña dedica na sector di cuido y semper manteniendo su compromiso cu e palabra confiabilidad, no solamente realisando operacionnan di laboratorio confiabel pero trahando riba su imagen a traves di un disciplina y di di un filosofia di servicio ku ta determiná pa hasi di kada un di nos kliente satisfecho, no solamente ku e disiplina, no solamente ku e rapides, e dinamismo, pero ku e konfiabilidat ku ta konta no solamente pa e kliente, pero tambe pa tur esnan den e kadena di kuido ku tambe ta rekerí di resultadonan konfiabel. I den esei Labdemed ta traha dia pa dia. Labdemed, Laboratorio de Médicos. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, un luga ideal pa bo hasi compras den e miho ambiente. Manera semper nos a bisa, kisas nos no ta e supermarket mas grandi di Corsou, pero nos ta esun mas dushi. Esun caminda bo por hasi compras den un ambiente di cas, productonan fresco, foral nos departamento di fruta y verdura bon surti tur dia y su panaderia cu pan cayente tur ora. Si acaso bo no ta haña e tipo di pan cu bo tin mester den nos supermarket, Nos tin semper, pero si acaso e ta caba bo ta djis cruza caya y bay den e panaderia di Bon Bini cu ta surti tur dia pa bo. Bon Bini pasobra Bon Bini ta bo. Ta nomber di Sambil. Sambil a prepara su calendario di carnaval y ya nos a disfruta di masha hopi actividad, reina di tumba, en fin, mil y un cos di carnaval, pero a la vez mil y un cos pa bo haci compras na prijsnan increibelmente abou, cu descuentonan grandi den e temporada aki y actividadnan tur dia pa henter famia. Sigui riba Facebook page di Sambil nos calendario di actividadnan y bay disfruta den famia na e lugar ideal, mas cu un centro comercial. Sambil. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. E momento final shona ta algo cu nos niun no ta bay scapa. Loke por cambia ta e momento cu e ta sucede y lamentablemente e ta sucede tin biaha repentinamente. Ta tuma nos fo'i base, ta pone nos den corre corre y tur esey por preveni si bo ta haci un plan, si bo ta bay na cerca nos na El Señorial y nos ta diseña e plan di acuerdo cu bo situacion. i di akuerdo ku bo posibilidatnan. Plannan pa henter famia pa asina bo tin bo kosnan bon reglá si akaso algo sosodé repentinamente, ademas ku un tim profeshonal. Profeshonalismo i rèspèt ta e slogan di Agensia Funeraria El Señorial. I na nòmber di Curinde, Curinde desaroyando un nètwèrk no solamente den nos region pero rònt mundu pa asina nos por ofresé e mihó sentro di negoshi pa loke ta trata Frison i tambe nos parke industrial kada bia mas grandi i mas sólido pa duna servisio na nos empresarionan lokal i invershonistanan internashonal. Curinde dunando un apoyo fundamental na nos ekonomia. Jeff, e momento mas dificil den e festival di tumba, bo a sinti bo algun momento presiona, di stress, Kua tabata e momento mas duru? E momento di mas duru pa mi e tabata ta tantu pa mi salú pero pa mente tambe, mirando ku ora e temporada a kuminsá, dus ensayo ke eseinan mi tabata sufri di kebrante di salú. Si, mi ten disièmber mi tabata hopi malu, anto mi tabata tin un preokupashon so, ora bo strès E ta bai bo mente, e ta bai bo stoma, e ta bai bo garganta tambe. Dus esei ta loke ku a pasa ku mi, ku ora mi a kuminsá mi ensayonan mi tabata strès hopi e mi no tin stèm, mi no tin stèm, mi no por kanta. Dus esei tabata un struggle pa mi. pa ora ku mi a kuminsá ku ensayonan. Dus mi por bisa esei tabata algu un tiki duru pa mi, pero m'a lukt, m'a logra, m'a hasi tur loke mi ta tin ku hasi tantu pa remedi ku esakinan to purba di pone mi mi kabes ku mi ta malu, ok mi ta malu ki nos ta bai hasi awor? Dus nos ta bai pa e meta ku nos tin ku yega festival di tumba, anto mi ta kere esei tambe ta baha e stress, bo ta bin sinti trankilisante den bo garganta ku tur eseinan. Dus esei eigenlijk tabata e parti tiki mas pisá pa ami. Ya, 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 ya. Ke men promé ku festival. Promé ku festival, Ya. yes. M'a lesa riba algun post, mi no ta kòrda unda, pero m'a lesa algo ku bo a bisa manera e ta un hecho, e ta un realidat, algo asina. Mi ta bai tumba, e ta un realidat. Sí. Sí? E, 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 kiko esei ke men? Aha. E ta algu ku atrobe mental. Bo ta ta manera anunsiando ku definitivamente mi ta bai tumba. Algu asina ma ma lese hopi tempu ke men prome ku festival. Prome ku festival. E tabata un video òf un entrevista? No, kon un un algu skibí. Algu skibí. Ah, riba por ta mi página? Por ta masha bon, sí. E ta algu ku eigenlijk tur aña mi ta hasiel e, mirando ku nos ta bibando riba un lugá kaminda ku bo ta tende hopi rumor ke eseinan. Enton no tin nada mas dushi, nada mas great ku sa informashon korekto via di esun konserní. Anto p'esei tur aña di nobo mi ta pone riba mi página sosial ku ta un echo ku lo mi ta den Festival di Tumba binti binti sinku ku ken ku a kompositor i ku areglista. Pasobra bo ta haña bo ku hopi komentario. Bo ta haña bo ku, ah no, Jeff ta bai ku kende, Jeff ta bai ku kende, pero por ta e informashon no ta korekto. Anto e rei ami semper ta hasi e parti aki ofisial riba mi página sosial. Oh, ok, ok. Bo ta sinti ku nos mester di algu manera un instancia ku no ta solamente ta organisa un festival, habri porta pa yama prome ku karnaval tur hende bin inscribi, bin trese tumba te tal dia tin chens of ku nos por krea un organisashon ku durante henter aña ta duna, pasobra bo a menshona algu masha importante ku ta e historia, e link di karnaval ku ku tumba i di tumba ku historia ta masha importante. Awor ku por ta algo ku nos pais, ami ta papia ni di gobierno, ni di amak, ni di pais Kòrsou, nos tur huntu por kontribuí na e logro di un di un instansia pa kultivá e e muzik, pa siña to toka tumba no ta meskos ku toka salsa. Mi mi e parti musikal di mes nos a kombersá ku Gregory Colina poko dia pasá kon No, e, e palabra quizás no ta complicá, pero e tin su, e tin su asunto kuné pa esnan ku sa di muziek. Awor ku nos por siña nos hóbennan toka tumba, ku nos por siña nos hóbennan kon pa komponé un tumba. Sí, mi ta kere esaki ta un punto hopi, hopi, hopi importante, nos kas di kultura. Pro arte manera nos tabata tin. Dus tur esakinan mi ta kere ta importante pa bini bèk. Pasobra e ta, e ta importante anto e ta hopi balioso pa bo tin esaki. Anto esaki lo yuda ku no únikamente den e temporada so bo ta bai haña bo ku un akoplashon i unidat di e pueblo ku ta bai enrekesé e temporada, sino henter aña. Anto bo por haña bo ku hopi mas kompositor, hopi mas areglista. Entonces esei pa mi ta hopi importante pa tei anto pa nos por Kon nos ta bisa, haña mas tantu di kompositor i areglista. Mi por bai bek awor aki riba Curaçao Tumba Vibes ku a krese e aña aki, kual ta mi kompositornan, ku e aña aki nan a lanta Curaçao Tumba Vibes, pero no únikamente pa nan komponé pa partisipantenan ku ke partisipá den Festival di Tumba, pero nan meta ta pa haña hóbennan òf muchanan tambe ku nan por yuda nan tambe pa komponé nan propio tumba òf seú. Dus esei pa mi ta hopi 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 importante. Ya, great, great, great. Shona, mi ta sinti manera un, un, un kos paso mi sa ku a tin ku bai, anto mi ke promé ku e bai pa nos kompartí algun momento importante durante di e parti final di Festival di Tumba. Mi ke yama presidente di AMAC, mi ke yama Elia Isenia i mi ke yama minister Van Eindhoorn pa bini dilanti. Nos ta bai entrega Jeff e obra di arte. Laga Elia para meimei e ora ei. Elia para bandi feko. Sí. Do minister, tur hende ta pone man. Minister te papia un rato aki. Jeff, manera mi bisa bo, uh, be strong. Bo por, bati bai dilanti. Mama a yama mi djasabra minta trempan lanta mi fei soño. Paso Jeff ta den examen, anto pa e no wòrdu perhudiká den su presentashonnan pa regla ku apesar ku e ta den aña di examen e por duna su presentashonnan sin ku esaki bai afektá. Anto mi ta spera ku manera m'a bisa ku nan a papia ku bosan kaba anto ku esei ta reglá. Anto nan por ta papia hopi kos di koló, outo blou, bèrdè ku hel ku tur e konai. Pero no ta koló ta konta, aunke bai un maleta blanku, no ta koló ta konta den e temporada aki. Den e temporada aki tin un sifra mágiko. Bo sa ke sifra ta? 12. Anto di parti di gobièrnu di Kòrsou bo ta haña 12.000 florin pa bo profeshonalisá, pa bo profeshonalisá bo mes ora bo kaba bo estudio, pa bo no ta solamente un un verpleegkundige, pero mi ke pa bo hasi algu mas den e direkshon ei. Ok? Kòrda? Ok? Ok? No. Yeah. Bon. 12! 12! Jeff, mi ke dediká algun palabra na bo. Mi sa ku aña pasá mi tin un vishon, mi a bisa bo tin tur e talentonan, tur e potensial pa bo skor haltu den tumba. Basta esei aña pasá. Pa bolbe hasi esaki e aña aki. Mi ta hopi orguyoso di bo. Ora bo sali, bo mama a puntra mi, bo ta kontento ta bo yu a gana? Danki. Shonnan bonochi. Mi no ke bai hopi largu pasobra mi emoshonnan ta bai subi, anto mi ke basha mi make-up. Shonnan, mil i mil i un danki pa bosnan apoyo, pa bosnan ku ta karga mi, ku ta sostené mi den e trayektoria aki. Boso no por imaginá bosnan ku e kos aki ta un kuminda pa mi kresementu. Hopi pero hopi danki. Danki na mi kompositornan, Curaçao Tumba Vibes, danki pa bosan pasenshi ku mi, pasobra bosan ta mira damita na el aki ta kanta, pero mi ta pida pa Felu tambe. Ke meni hopi danki pa bosan pasenshi. Danki na e team di One Flavors pa karga mi. Bosan ta gewoon master. Hey! Danki na mi areglista Daryl Titi de Pla Daryl Titi de Palm ku a hasi un bon trabou. Hopi danki. Danki na e organisashon di Amak. Mi no tin palabra pa gradesi bosnan. Hopi pero hopi pero hopi danki. Danki pa duna honor. Na doña Elia Isenia, mama Elia Isenia. Danki ku por a dediká e festival aki na e señora tan speshal aki, anto ku ami por karga e reinado di Festival di Tumba pa historia. Hopi pero hopi danki. Danki na mi mama ku ta pará manera un pilar mi tras pa kada un stap ku mi ta dal. Den mi bida. Danki na mi team JDM ku a support mi for di dia m'a pone mi pia den Festival Center pa inscripcion te ku awor aki ku mi ta para akinan. Danki na mi team ku ta guia mi den mi proceso. Hopi pero hopi hopi danki shornan. Mi no tin mas palabra. Danki. Ya bo ban disfruta di e tumba ganador, e tumba ku realmente a. Konkistá kurason di tur hende den nos festival 2025. Danki, na un aplauso fuerte pa nos Reina di Tumba 2025. Nos ta lo hace, nos ta lo hace pa Jeff. Sí, Jeff te cante aquí, no. Ay, es un visión tremendo mi de proyecté. Asina mi abo e, nos turbo miré. Fiesta! Celebración de punta a punta, unión lo marca paso. Eso nanta horra babo viva bofe. Nos vida tu pasajero, a vive. Sali cubo blanco flight y compañía Si nunca bo viva, lloran a otra hora. Escucha, escucha. Nos tengo agradecer, uno sana vida, cara pa ser diferencia. Manero para libernos abre la Y bueno por trabajo, fiesta quita divo. Nos propósito na mundo da pa nos cima ayuda otro. Bobita tu fandango si vos no baila. Otro pa ver banda. Luz riba bobida. Realizamos vida tan preciosa huerta. Tornamos vida con alegría, prosperidad, esperanza y fe. La horra va a volar, estamos cara. Mientras que vela está ascender. ¡Au! Paso a emite y abre a fuego. ¡Fiesta! ¡Eso! Oh, mi pueblo sube y cae, oh, van celebra vida. Pura zona exaltación, ambas abraza otro. Vida tan fiesta, bueno, no celebré. Momento está perfecto para la galosa y celebré. Gracias por rumán, turba, morbo, vice. Está aquí de momento pa' nos gloria vida. Y hasta Samba colma calla, leguma y vergüenza. Braza otra y fiesta. ¡Ey! ¡Bótame ahí! Celebramos vida. Hoy Santa María en disposición de alegría. Corazón tabachi, y muta llena. Caigan a torna, a ver si vida para celebrar. Baila de unión con otro. La horra pavo declara tortura. La casa cubota. Un pita bati. Tene mande borruma. Y cena laira. Fiesta. Atacó. ¡Hey! Y atahó. Fuerza pa' mi canta. Cintia ho. Energía y vida. En deriva, en de nos a celebrar en Gaia. Viva pa' vive. Guapo celebré. Viva pa' vive. Botinco celebré. Baila de unión con otro. La casa cubata. Un vida bati. Tene mandi borruma. Y cena laira. ¡Fiesta! ¡Eso! Paso a emite y abre a fuego. Braça borruma, turba, morbo, vice. Es aquí de momento pa' nos gloria vida. Y atahó. Bamba colma calla, leguma y vergüenza. Braza otra y fiesta. ¡Ey! Bótame ahí. Celebramos vida. Hoy Santa María en disposición de alegría. Corazón tabachi, pie muta llena. Vaya la andorna, a ver mira pa' celebrar. Baila de unión con otro. La horra pavo declara tortura nada. Ragazza cubata. Un pita bati. Tene mandi borruma. Y cena laira. Fiesta. ¡Ey! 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 Y atahó. Fuerza pa' mi canta. Cintia ho. Energía y vida. En deriva, en de nos a celebrar en Gaia. Viva pa' vive. Guapa celebré. Viva pa' vive. Paso awe mi ta yabri afó. Fiesta! Atacó! Atacó! Biba we tumbia bo ta biba! Bib'é! Eso! Well Jeff, a yega e momento ku nos tin ku despedí, lamentablemente, pero un, un, un rato masha great mes. Eh, Mi tin un, un impresión hopi, hopi dushi di, di, di bo posicionamento como, como joven, como cantante Thank you. y como parti di, di, di nos cultura, ku ta algo ku nos tin ku tene duro na dje, Sí. pa e no bai perdí. Mi ta desea bo tur clase di éxito. Danki pa comparti cu nos y cu nos televidentenan. Y, y prome cu bo bai, con bo ta haci pa cumpli cu tanto cos? Cuanto, cuanto, cuanto presentacion bo ta, bo ta haci den un dia? Wow, den un dia e por ta ocho, e por ta dies, e por ta Increíble. diesdos. Sí, e ta Increíble. varia. Tin caminda cu ta entrevista, tin caminda ta Sacamento di potret tin caminda ta cantamento ke men di henter e dia for di meinta te anochi ta keda asina aki te final. Pero mi tin un team para mi tras cu ta zorg di cuida pa mi y tambe mi tambe cuida pa mi mes door di come bon, vitamina, dus e ta bay, e ta bay. Anto atrobe mente. Mi por, mi por, mi ta hacié, mi ta logr'é. Dus, yes. Ok. Un mensahito pa nos hóbennan promé ku bo bai. Ok, mensahe pa e hóbennan ta, manera mi ta bisa tur bia, ta humilde. Ta humilde, anto portanan lo sigui habri pa bo. I den temporada di karnaval aki, ban gosa sanamente, ban ta positivamente den e temporada aki, anto pa. Na final nos tur por bisa e e e temporada di carnaval aki a bai hopi dushi, el a bai sano y salvo. Great, great. Nos ta agradeci bo inmensamente pa bo tempo. Danki na bo manager tambe cu a sa di habri un espacio pa nos por a conversa. Mi ta bai busca bo drechi despues di carnaval mas trankil pa nos evalua con a bai cu carnaval, pero mi sa cu tin un universo di cosnan cu nos por papia, pasobra mi ke gusta papia cu hende hoben. Pasobra bosnan ta futuro di nos Kòrsou. Un danki spesial, éksito, disfrutá di bo di bo reinado i trese hopi alegria pa nos durante karnaval. Yes, danki. Na bosnan danki pa sintonia i te na nos próksimo programa.